روح قلبي فؤاد. Alexandre. Allez, c'est pas fini les frères. On va le faire hein. Viens. Allez, c'est bon, bravo, bravo. Ensemble. Allez, Sofiane, hein. Ça là, on va qualifier 1, 2, 3. Saïd, Weston. 1, 2, 3. Vive l'Algérie. 1, 2, 3. Vive l'Algérie. 1, 2, 3. Vive l'Algérie. بنيادة. ان شاء الله نربحوا. عمورة. عمورة. دران. قديرو ان شاء الله لاباس. غادي نحبك. يا ريكو. On va qualifier, Inch'Allah. بندبكة. اسلام. Islam, ça va, Moussa? بغداد. Ça va, خو؟ الحمد لله. السلام عليكم. Allez les gars, رامي ça va. C'est pas fini, on va gagner demain, Inch'Allah. Youssef. On va qualifier, Inch'Allah. Youssef, c'est pour toi, hein? Inch'Allah, خويا. Salut.